Pan heledd yw i, pan sydd yn... Mae heledd yn ei chanu hi mewn cyfres o gerddi nôl yn gwyneb beth oedd wedi digwydd ym Mhowys tua'r 9yd ganrif. Gydag ymosodiad gan filwyr a gan dywysogion y Mers, a Llais a Galwad. Heledd y pryd hynny wrth fynd oddi amgylch i weld i chi alw ar ei pobl i ddod i helpu ddi i ail-godi'r drefwen. Yr un yw'r alwad o hyd mae wedi cael ei chodi a'i ail-godi ar hyd y canrifoedd yn amser Llywelyn ac Owain Glyndŵr ymlaen trwy'r brwydrau. Mae wedi bod yn alwad yn hanes Cymdeithas yr Iaith ac mae hi'n alwad o hyd ac mae'n fraint i ni i gael codi'r llais yna, codi'r alwad yna o hyd. Felly dyma Drewen ac dewn ni draw wedyn i'r ryrod i ni gael canu llama bach yn sychach. Ond diolch yn fawr chi am gael dod yma gani ac unwch gyda fi os ymwnnwch chi i ganu'r Drewen. Y Drewen yn y dyffryn, un o heb arn ac offeryn, oedd cynnig i weld y gwaith, roedd y bryd yn llaeth. Ond nawn ni ail adfer bro, awn ni ail godi'r to, ail oleuwn y tîm. Coed i'r eich am gadw oed, eiliodd pawb o'r hyfryd bro, stafell Cyndylan sydd gan dro. Ond dawn ni ail adfer bro, godi'r to, ail oleuwn y tîm, hwy a saif gyda ni. Unwaith eto ar y geiriau.